lire et à relire, François Villon avec la voix de Georges Brassens. Ah, vieillesse félonne et fière, pourquoi m'as sitôt abattue? Qui me tient, qui que ne me fière, et qu'à ce coup je ne me tue? Quand je pense, las, au bon temps, qu'elle fut, qu'elle devenue, quand me regarde toute nue, et je me vois si très changée, pauvre, sèche, maigre, menue, je suis presque tout enragée. Qu'est devenu ce front poli, cheveux blonds, ces sourcils voûtis, grand entre-œil, ce regard joli, dont prenaient les plus subtils, ce bonnet droit, grand ni petit, ces petites jointes oreilles, menton fourchu, clair, vitre, étis, et ces belles lèvres vermeilles. Ces jantes épaules menues, ces bras longs et ces mains trétisses, petit étain, hanche charnue, élevée, propre, fétisse, à tenir amoureuse lisse, ses larges reins, ce sadinet, assis sur grosse ferme cuisse, dedans son petit jardinet. Le front ridé, les cheveux gris, les sourcils chus, les yeux éteints, qui faisaient regards éris, dont mains marchands furent atteints, nez courbes de beauté lointain, oreilles pendantes, moussues, le vif pâli, mort et déteint, menton froncé, lèvres possues. C'est d'humaine beauté l'issue, les bras courts et les mains contraites, les épaules toutes bossues, mamelles quoi, toutes retraites, telles les hanches que les têtes du sadinet fit, quand des cuisses, cuisses ne sont plus, mais cuissettes, grivelées comme saucisses. Ainsi, le bon temps regrettons, entre nous, pauvres vieilles sottes, assises bas, accroupetons, tout en un tas comme pelote. À petit feu, le chêne vote, tôt allumé, tôt éteinte, et jadis fume si mignote. Ainsi en prend ta main aimante. Item, mon corps j'ordonne et laisse à notre grand-mère la terre. Les vers n'y trouveront grand-graisse, trop lui a fait fin, dure guerre. Or lui soit délivré grand-terre, de terre vainte en terre tourne. Toute chose, ce par trop nerf, volontiers en son lieu retourne. Item, donne à ma pauvre mère, pour saluer notre maîtresse, qui pour moi eut douleur amère, Dieu le sait, et mainte tristesse. Autre châtel n'est, ni forteresse, où me retraillent corps et âme, quand sur moi court mal détresse, ni ma mère, la pauvre femme.